La prendo y la pongo en modo de que nomás exprima y checar más el ruido que hace. ¿Crees que sea el seguro de tapa? Truena, güey. Y las luces está el de centrifugar y el de normal, pero el seguro de puerta nunca lo activa. ¿Crees que sea el seguro de puerta? O ya hace ruido, pero no gira esa cosa, ni drena el agua. Bueno, no tiene ahorita agua, pero se supone que debe estar drenando, ahí está drenando el agua.